Kita wénten kacau adeng-adeng. Minangka Raja Rahwana, Alengka Diraja. Wah, Raja Rahwana apa kita? Iki sejatine Prawira Ksatria Patih Jatayu ané kunang Istana Diraja. Weh, nista cai Raja Rahwana. Cai Raja masolah cara beburon. Cai ngemaling kurenan anak. Iki tandingin kawisésan Patih Jatayu. Prawira Ksatria nénten takut ring ranang kadé. Hei, Garuda tengik cai. Cai kadi rasa ngejotan bangké, cai dateng adang-adang Prabu Rahwana. Cai sing tawah, pagelaran Prabu Rahwana sing jedelit. Pantes rawa rontek pagelaran. Beda kadi sisya Ida Begawan Subali, pamicilan saking Gua Kiskenda. Wakil Raja di Judi Alika Diraja, menang mula melaiban pemadu manang istri. Eh, Jatayu, Jatayu. Wadah mutu kesaktian. Jadi, jadi antos, antos, walesan, walesan, wadah. Pangiber, pangiber, Jatayu ané kunang akasa diraja. Oh, Rahwana. Mawas, mawas, begitu makin mawas, mawas, mawas. Iki Jatayu pacang tandingin, tandingin, tandingin. Sok. Oi, gadis tengil begitu. Sing suud-suud cai pangkah, pangkah kapining Raja Rahwana. Sok. Garuda Jatayu kita. Yén kéné-kéné pacang riwang cai diri. Busan sebuah orang. Cai aing. Wantah ngejot bangké cai mapas kasidian Rahwana. Jadi, sebuah. Ida Siti ke Bandung kebo Alengka Diraja. Woi, ini bocah ini dengan alasan. Cai, cai kedis bikin bangké. Pacang ketinggal waki cai. Angipur, angipur, Prabu Rahwana. Angipur, angipur, Prabu Rahwana, Pamanung itu dia. Melanjut ini kau, Alengka Diraja. Sonim.